Juragan lumba-lumba. Sanak. Kaja rancak, sanak. Kaja rancak, sanak. Mantap. Wah, surang lagi. Wah, wah, lapuak, lapuak. Hah? Deh, rancak kajaran, sanak. Basosoh, basosoh. Basosoh. Lumba-lumba. Deh, basosoh ka bawah pai, sanak. Tarik, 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 aduh. Tarik. Sosoh ka bawah, sanak. Oi, wah, baliak. Hei, hei, hei. Bot, bot. Jadi, kajaran tadi lapeh arah ka batang aia ka bawah, sanak. Oh, tu ah, tasobok dek urang, sanak. Let's go lah. Kajaran di bawah, sanak, cuman salak anjan ciek-ciek, sanak. Kama dibawa no kajaran tu? Lah lapeh bawah. Kalau nan suku rumah ni kuah. Kalau begini, suku kuah. Tinggal kuah, tinggal kuah ni, nampak dalam ni. Ikue no. Wah. Minyak kayu putiah ni, semprot minyak kayu putiah. Minyak kayu putiah amuah tu. Bulek gini tu, Jo. Bulek tu murah ni buang tu. Di bensin tu bisa tu. Sarajin nak pohon, harus rajin jo pohon. Makan limo ya. Makan lah, ketek makan. Kan lagi makan banyak, situ punya dia. Tapi cukuik ni pohon. Jaran nak? Bukan dia, wah! Bukan dia, wah! Iyo! Iyo! Gadang, anjiang! Tolonglah, wah! Bukan dia, wah! Iyo! Iyo! Malawan, yo! Iyo! Iyo! Gadang, anjiang, iyo! Rapek, tambah, anjiang, tu, iyo! Iyo, iyo! Ka bawah! Ka bawah, tambah, anjiang, anjiang! Pokok juik nah, hampir lantak awak. Parapek ka bawah, anjiang! Awak dah tahu kecek tanah, tanah ngari-ngari. Rapek-rapek di bawah tu. Kama tadi tu dia? Tu tagak situ ah. Kanai dia. Anjir. Dia satu lagi ke bawah. Kajaran ka bawah sanak, kan dia linteh. Pakiak dah. Dah tapakiak ah. Lah tapakiak sanak, babi bawah sanak. Lai rabah sanak. Dia nampak kaliak tu. Nampak. Itu siko depan. Lamo kiak. Aduh. Lah, tapakiak lah. Tapakiak bawah sanak. Lamo tapakiak. Lamo tapakiak bawah. Lamo tapakiak sanak, masih malawan babi sabuah sanak. Kiak sanak. Lansuang mamakiak. Tapakiak anak babi untuak sanak. Dilapeh no di Aji, taranak no, lansuang maluncur. Lamo makiak sanak. Nak babi untuak ni. Buka ko. Tu ah, kajaran. Kajaran.